Saniōwka abo szlichtada. No toż mōmy połowa stycznia, tego piyrszego zimowego miesiōnca. Eźli tak na isto richtig zimowego, niy jeżech blank pewny, przecã aże do Sylwestra niy śleciało sam tukej u nos ani zdziebka śniega, niy godōm ô gōrach, bo tam ino maszyny robiyli śniyg. A kejsik fungowali take gryfne powiadaczki. Wiela w styczniu deszczu, tela mroza w maju. Abo inakszyj, bardzij dōmowo. Ciepło izba, lacie kachlok, styszyń mogesz wieszać na hok. I tak jakoś pewnikym śleci tyn styczyń, tela co ino trza dać pozōr, jak to jeszcze nasze starki za downego piyrwyj rządzili, co w styczniu żgmoty ciyngym loło, cołki rok ci bydzie wioło. No ale to byli ino przepowiednie, gryfne powiarki, a sam trza genau kukać, co tyż ci jeszcze bez tyn karnawał, bez tyn szykowny styczyń sie dzieje. Downo tymu nazod byli saniōwki, szlichtady, kuligi. Co jo godōm, byli? Sōm do terozka, no tak, choby jakoś insze. Sznupołech, zuchtołech BDK i tak sie medikuja, iże to, co terozki rzykna, to możno i bydzie prowda, a kejby tak i niy, to sie piyknie sucho. No i przodzi to mi sie spōmniała, chyba jeszcze napisano za starego piyrwyj, tako sztrofecka. Kulik to zabawa jeszcze ôd Popiela. Ma za cel, by kożdymu zalała gardziela. No ale coby żodyn mi niy przeciepowoł, że ôd gorzoły napoczynōm, jadymy podle raje do przodku. Niy idzie tak na isto pedzieć, kej te miano, kej tyj szykownyj gracki sie wziyno. I tak kole Pszczyny, kole naszego Świerklańca i bele kaj tam ino kaj nasze Ślōnzoki, a insze Poloki, kere ôd nos pora zwykōw wziyni, wszandy tam kaj dziedziny, dwory, cołke stawiyni było, tam bajslowali downo, downo tymu kuligi, niywtorzy godajōm kuliki, tela coby niy metlać ze naszym starym stolorzym Kulikym. Kejsik na taki snopek, kapla, wańtuch siada, godali kul, lebo kulik. Co tyż inksi tu plikowali, nikej kamractwo, kōmpanija sōmsiadōw, kerzy sie smōwili na kosik gryfno balanga, tańcowanie, zabawa. Jeszcze inksi bierōm to ôd kule, znaczy sie ôd kryki, lebo krzywuli, kero sie posywało ôd chałpy do chałpy, ôd dziedziny do dziedziny, ôd kōmina do kōmina, kej sie chciało wszyjskich ôroz skludzić na tyn razinku kulik. Tak jakosik we trzecij ćwiercinie 19. wieka pisoł ci bōł Wicynty Pol tako szykowno sztrofka. Burka to ôkrycie, lisy to poszycie, dukat to mi kwitek, miodek to napitek, bigos to potrawa, kulik to zabawa. Na isto szykownie ôn pisoł, ale jeszcze lepszy taki istny Ludwik Klermont, kery ô kuligu, lebo szlichtadzie, sanowie, zbajslowanym we styczniu aże 1695 roka za naszyj gryfnyj krōlowyj Marysieńki, i ô to możno rzykna po naszymu, szrajbnōł bōł cołko geszichta. Kajsi kole 3 po połedniu trōmpejtkorze, nojwizgierniejsze dmuchocze fest zaduli i cołko czelodka poszła. Nojprzodzi fyrtało 24 Tatarōw, za nimi aże 10 sōnek sztyrokōnnych wiezło muzykantōw, na kożdych sōnkach inkszo kapela. I tak ci jechali, Żydy ze cymbałōma, Ukraińce ze teorbanami. Na isto niy poradza spokopić, co to je. Dalszy janczary, dmuchocze, fajfry. Za tōm cołkōm muzykōm kiełzdało sie po śniegu aże 107 sōnkōw napytanych sam na tyn kulik bezuchantōw. A wszyjsko to ôpatulōne perskimi tepichami, pelcami ze lampartōw i soboli. Ciōngli to kōnie wysztyglowane we jakesik pierze, możno kokocie, możno ze pawicōw, jakesik cuby, jakesik szlajfki. Na kożdych sōnkach skludziło sie, przicupło pora gryfnych chopcōw i dziołchōw, znaczy sie modziokōw. Te mieli lepszy, bo mogli zawdy grajfnōńć tam, kaj wy wiycie, a jo miarkuja. Kole nich juzaś na kōniach fyrtali inksze, barzij zabrane gryfcoki, kere jeszcze niy poradzili spokopić, co pod pelcym idzie za dziołchami gracać. Blank na ôstatku byli sōnki zrychtowane na muster Pegaza, a na nich ôźmiu karlusōw, kerzy rozciepowali szkartki ze sztrofkami naszkryflanymi bez takich poetōw jak Chrościński i Ustrzycki, coby inksi poradzili genau podle tego śpiywać. No i jechała za nimi fana, kōmpanijo drabantōw, wojokōw na kōniach. Wszyjske we srogij paradzie zjechali nojpierzyj do Sapierzyńskiego, niyskorzij do ksiynżny Radziwiłłowyj, a na ôstatek do wojewody Potockigo, do kasztelana lubelskigo i do Ujazdowa. A kaj ino sie przikludzili, tam zarozki dostŏwali klucze do piwnice, ôd kōmory i kożdy mōg ćkać i słepać, wiela ino poradziōł. A kej wrŏcali we nocy, naôbkoło tego kuliga blyndowało jakeś 800 fakli. Te kuligi bajslowali kożdego roka we zapusty, kej jeszcze niy znali tych modnych, modernych, miejskich balōw karnewalowych. Wiycie, szłoby sam mocka jeszcze godać ô tych gryfnych zwykach, ale fto to jeszcze boczy i kogo tak to na isto jeszcze ôbłazi, kogo interesuje, krōm takich ludzi, takich naszych srogich Ślōnzokōw jak Adolf Dygacz czy Barbara Bazielik, co spōmna ino ich. A możno tyż tyn nowy dyrechtōr naszego Parku Ślōnskigo zbajsluje jakeś kuligi, jak śleci śniyg. Coby my mu ô tym blank już niy przepōmnieli. Ojgyn z Pniokōw.